Angels Vision News in thute na vek un chibai, thuthang lak tomte. YPA G Mualkhu Unit in a veng ua lasiam nih pahtawina nei. Kayakalp Award ngah thei ding, Sagang PHC leh HWC Pearson mun ah peer assessment kibawl. Churachandpur Government College apan NSS volunteer te'n NSS special camp zatna in Sangam mun in veh. EBCC Bungmual in a dinkhiak nung kum 75 chinna Diamond Jubilee lopna nei. Thuthang a kim zaw in. Young Paite Association, YPA, G Mualkhu Unit in zan December ni 14, 2022 nitak, dak 5 leh kim apan in MYC Playground Gangpimual ah Miss Mangnunmawi, winner Global Zomi Idol 2022 leh Mister T Chinthianmung, first runners up Zomi On Tune 2022 kipahpihna hun zang uhi. Hiai hun zatna H Liankhanmung leh Melody Valte in makaih ua, Elder V Nunlian in thumna in hun pan hi. Tua zoh in S Nenglunmang, President YPA G Mualkhu Unit in vaidawnna thu gen in, Ginsuan Ngaihte, Secretary YPA G Mualkhu Unit in Miss Mangnunmawi, winner Global Zomi Idol 2022 leh Mister T Chinthianmung, first runners up Zomi On Tune 2022 pahtawina hun zang hi. Tua zoh in Reverend G Suanzalam in winner Global Zomi Idol 2022 leh first runners up Zomi On Tune 2022 hasotna thugen in thumsakna nei hi. Hun zat sungin Paite Tribe Council, PTC, General Headquarter President K Suanthang in kipahpihna thugen in memento pia ua, Young Paite Association, YPA, General Headquarter apan T Khailianthang, Chairman CEC, YPA General Headquarter in kipahpihna thugen a, Paite Zaiawi Pawl, PZP, General Headquarter apan Mungguite, Vice President PZP in kipahpihna thugen in memento pia a, hiai hun ah V Nunlian in hasotna thugen hi. Paite Numei Pawl, PNP, General Headquarter President Vungzahoih makaih in PZP General Headquarter in kipahpihna thugen in thilpiak pia uhi. Huai banah YPA Lanva Block President T Zamsongin in apan kipahpihna thugenna om in memento a piak banah YPA G Mualkhu Unit kiangah thilpiak pia hi. Huai zoh in Zomi Idol organizers te, Village Authority, YVA, GYO, Gangpimual apan thugenna om hi. Hun zat sungin local artist apan Vungthianhoih, Ngaineiniang, Tombing, Sylvia Nem, Sabel Tonsing leh Thangthuam Guite banah guest artist te Salomi Donngaihlian, Thangthiansong, Jenny Thomte, Niangsonkim, Zenngaihsang leh Nemzopui in a bang kim in la sa uhi. Hiai teng zoh in Kiamlou Tonsing, Vice President YPA G Mualkhu Unit in kipahthu gen in Tualupa H Lianzamuan in thumna in hun khak hi. District Health Society Churachandpur in December ni 12 leh 13 in PHC, SC, HWC ah External Kayakalp Assessment FY 2021 to 22 nei uhi. Huai a a neihte uh lak uah Kayakalp Award ngah thei dinga chitna nei hi dan in Health and Wellness Center Pearson mun leh PHC Sagang telkhiak in om hi. External assessment toh kisai in December ni 12, 2022 in Doctor Steve M Tungnung, DNO Quality Assessment, Doctor N Thangginmang, Dental Surgeon, District Hospital Churachandpur leh Miss Huaisianvung, DCM, District Health Society te'n PHC Sagang, SC HWC Khoirentak, SC HWC Komrakeirap leh SC HWC Khonomphai ah External Kayakalp Assessment 2021 to 22 nei uhi. December ni 12, 2022 in Doctor Zire L Pudaite, MO, CMO Pool, Mister K Lamsanglian, DPM, DHS leh Mister Seiboi Mate, DDM, DHS te'n PHC Saikot, SC HWC Tuining, SC HWC New Lamka, SC HWC Thingkangphai leh SCHWC Pearson mun ah External Kayakalp Assessment 2021 to 22 nei uhi. December ni 13 in Doctor Zire L Pudaite, MO, CMO Pool leh Miss Huaisianvung, DCM, District Health Society in PHC Behiang, SCHWC Lamzang, SCHWC Hiangtamke leh PHC Zezo ah External Kayakalp Assessment 2021 to 22 nei uhi. Huai ni mah in Doctor Steve M Tungnung, DNO QA leh Doctor N Thangginmang, Dental Surgeon, District Hospital Churachandpur in SCHWC Suangdoh leh PHC Sinzawl ah External Kayakalp Assessment 2021 to 22 nei uhi. Tua assessment a neihna uah percent 70 tunglam mark mu Health and Wellness Center Pearson mun leh PHC Sagang ah tuni December ni 15 in assessment team in peer assessment bawl uhi. Churachandpur Government College a National Service Scheme, NSS nuai a NSS volunteer honten tuni sun nung dak 1 in Bijang a om Sangha mun in vehna nei in, huai mun a om naupangte adingin van tuamtuam piakkhiakna leng nei uhi. Hiai hun zatna ahihleh December ni 12 apan NSS Special Camp zatna paitou lel toh kizawitawna piakkhiakna nei uhi a, Sangha mun in vehna leh thilpiak piakkhiakna neih hun un Churachandpur College NSS Unit apan Program Officer tuamtuam Lalzuitluanga, PO NSS Unit 1, Khaiminlian, PO NSS Unit 2 leh Madam Lalrengliani, PO NSS Unit 3 kihel ua, naupang 147 ading vanzat pekhia uhi. Churachandpur Government College NSS in ahihleh NSS Special Camp ni 7 sung daih ding a nei uh toh kitonin, tuni a Sangha mun in a om naupangte zat dinga Christmas gift dan a khedap 147 piakkhiakna a nei uh hi'n kigen ua, tua khedapte school uniform a leng zat theih ding hi'n gen uhi. I'm Khaiminlian, Assistant Professor in the Department of History, Churachandpur College, and Program Officer of NSS Unit 2. And this goodwill gesture, we are the NSS unit of Churachandpur College. We are having NSS special camp that is to be conducted for 7 days. So we have kick-started it on last Monday, and this is a goodwill gesture. Altogether we have about 147 shoes for little children that is generously donated by Madam Lalrengliani, Program Officer, NSS Unit 3 of Churachandpur College. So, as part of the goodwill gesture, today we have reached out to Sangha Mun in Bijang and we are handing over the gift to them as a Christmas gift. Thank you all. Evangelical Baptist Convention Church, EBCC, Bungmual kum 75 chinna Diamond Jubilee Celebration Committee saina in tuni December ni 15, 2022 zinglam dak 10 leh kim apanin EBCC Bungmual kiphuhkhiak nung Diamond Jubilee lawm uhi. Hun zatna hunpi thum in khen ua, hunpi masa zinglam dak 10 leh kim in kipan a, huai hun Pastor L Khaikhansong in makaih a, thumna apanin Reverend N Thondoulian, Director of Ministries, EBC in Diamond Jubilee suang honna leh latna nei in, Jubilee Choir in Hallelujah Chorus sakna nei uhi. Huai zoh in Local Upa N Thangkhomang leh Local Upa B Gouthang makaih in teltuam mi 75 te'n Jubilee dakpi khetgingna nei ua, Upa V Ginchinpau, Chairman TBUC in Jubilee thupuan bawl hi. Mipi'n Jubilee lapi sakna neih zoh un Upa H Mangchinkhup, Chief of Bungmual in Jubilee chibai bukna hun zang a, Reverend Doctor H S Chinsuanthang in hun masa khak hi. Hunpi nihna sun nung dak 1 in kipan a, Upa L Pumkhanpau, Chairman JCC in huai hun makaih in, Upa Zamsangchin, Secretary TBUC in saptuam tanchin genna nei in thumkhawmna hun makaih hi. EBCC Newland leh EBCC Bethany in Jubilee chibai bukna nei ua, Reverend S Vungminthang, General Secretary EBC in Pathian thutak gen in saptuamte adingin thumsakna nei hi. Upa T Langzathang, Ex-Chairman TBUC in tulai leh nidang saptuam dinmun chih pansan in short sharing bawl a, Upa Doctor Paul Ginthang in Toupa'n a saptuamte nusialou chih pansan in short sharing hun a zat banah, Upa S Khamson, Assistant Secretary JCC in kipahthu a gen zoh in Reverend Doctor B Luaichinthang in thumna in hun khak a, mipi'n Diamond Jubilee ankuang umkhawm uhi. Hunpi thumna nitaklam dak 5 in sunzom ua, Upa Khaithanlian, Secretary JCC in hun zatna makaih in, Upa N Thonzagin, Ex-Chairman TBUC in thumna in hun pan hi. Upa N Tualkhankham, Ex-Chairman TBUC in saptuam hichi paizawk deuh hun ta chih pansan in short sharing nei a, Upa V Ginchinpau, Chairman TBUC in i kalsuan zelna ah chih pansan in short sharing hun zangin Reverend Ginmalsawm, Divisional Superintendent EBC, Lamka North Division in Pathian thutak gen a, Upa Khamkhenthang Ngaihte, Vice Chairman JCC in kipahthu gen zoh in, Pastor B Paubiaksang in thumna in hun khak hi. Evangelical Baptist Convention Church, EBCC, Hiangtam Lamka nuai a Baptist Youth Fellowship Hiangtam Lamka in hong tung ding December ni 17, 2022 zinglam dak 6 leh kim apan in Tedim Road leh Center Road Junction, Kangkap Center kong ah jumble sale nei ding ua, tua hun ah van tam khop kiman chikchik in zuak ding uhi. Van kiman chik a lei nuamte'n va lei theih ding a, 50 in zuak pan ding uhi. Manipur Fire Service Department nuai a post tuamtuam a sem ding lakna dia recruitment notice suah ahih toh kiton in Tuibuong a om Fire Substation ah December ni 12 apat application form hawmkhiak kipan hi. December ni 12 apan tuni tan in application form 107 hawmkhiak hita a, form khat ah 300 lak in om uhi. Application form toh kisai in 2019 kum a form pelut sate'n lak thak ngailou ding a, form ahihleh zinglam dak 10 leh kim apat sunnung dak 3 kikal sung in lak theih ding a, December ni 23, 2022 tan kihawm ding hi. Post awng omte bel fireman ah post 64, driver ah 42, LDC khat, mechanic thum, fitter khat leh sweeper 11 hi ua, thuchian kimzaw thei nuamte'n Fire Substation Tuibuong ah kan chet theih ding hi. Evangelical Baptist Convention Church, EBCC, Sinzawl in hong tung ding February ni 3 a kipan ni 5, 2023 sung in EBCC Sinzawl ah Hiai Tan Toupa'n Hon Pi chih thupi a zangin EBCC Sinzawl dinkhiak nung kum 100 chinna lopna in Centenary Program zang ding uhi. February ni 3 nitak in program honna local pastor in nei ding a, Upa H Siamzathang in hun zatna makaih in Upa M Khatsiam, Chairman Celebration Committee program in vaidutna thu gen ding hi. Hun zat sung in Mami Nunhoih, Salomi Dongaihlian in la sa ding ua, Reverend T Thangzasiam, DS Thanlon in thu gen in, BYF Sinzawl leh EBC Central Choir in la pawl sa in, Upa S Lianmawi in khak ding hi. February ni 4 zinglam dak 9 leh kim in Centenary suang honna hun om ding a, huai hun Upa H Hauthang local chairman in makaih in, Reverend S Vungminthang General Secretary EBC in Centenary suang hongkhia in lan ding a, Upa H Paugin local secretary makaih in teltuam mi 100 in Centenary dak tumna nei ding uhi. Biakin sung ah EBC Central Choir in Hallelujah Chorus sa in, Ningngaihman, Salomi Dongaihlian leh Chinglun Vung banah Centenary la pawl om ding a, saptuamte vualzawl ngetsakna Reverend S Thanglian in nei in, Reverend S Vungminthang General Secretary EBC in thu gen ding a, Upa M Thomzalian in khak ding hi. Huai zoh sunnung dak 1 apan dak 3 kikal in Upa H Pumzakap in hun zatna makaih ding a, Upa T Khupzatun in thumna apan in Lamka Sub Committee leh Mizoram Sub Committee apan thugenna om ding a, saptuam upa ordain om kha teng kiangah thilpiak pe ding uhi. Huai zoh in Centenary Souvenir honna leh latna Reverend T Thangzasiam DS Thanlon in nei ding a, S Liansuanthang Guite Chief of Sinzawl in thu gen in, Pastor K Paulianmung in hun khak ding a, Centenary lopna in mipi'n ankuang um khawm ding uhi. Late Thangzamuan Memorial New Lamka Football Meet 2022 nei a om, tuni in semi final kimawlna om a, huai ah Khominthang Youth Club leh Mangsuanlal Memorial Team in vualzohna tang in final lut uhi. Semi final kimawlna masa, sunnung dak 12 leh kim in ND Sanga Memorial Team leh Khominthang Youth Club kimawl ua, huai ah Khominthang Youth Club in Lamthianlal goal thum tungtawn in vualzohna tang uhi. Hiai kimawlna ND Sanga Memorial Team in hun bei nung injury time ah goal khat khum mahleh uh zekai lou ta hi. Match nihna ah Mangsuanlal Memorial Team in Vasa kimawlpih ua, huai ah a chinpu goal nih tungtawn in Mangsuanlal Memorial Team in 3-1 a zou in vualzohna tang ua, final ah Khominthang Youth Club kimawlpih ding uhi. Final leh closing ceremony ahihleh December ni 17, 2022 sunnung dak 1 in kipan ding a, huai hun Moivual Nam in makaih ding a, Pastor Suanmong Guite EBCC Khominthang in thumna apan in M Thianzathang Chief Advisor NLYC in vaidawnna thu gen ding hi. Hun zat sung in Elvis Sanglian Tonsing President NLY MYC in presidential speech pe ding a, Chief Guest LM Khaute, MLA 58 Churachandpur AC, Functional President Vungzagin Valte, Advisor to CM leh Guest of Honour Kiamlou Guite, Social Worker in thugen ding ua, Special Invitees leh Donors apan thugenna om zoh in, hun tawp ah G Pumthianmuang, Secretary Meet Sub Committee in kipahthu gen in, Pastor T Thanglianmung EBCC V Munhoih in thumna a khak in final match kipan ding hi. Songtal Siamsin Award Committee saina in zingchiang December ni 16 in Aichin Park, Mata ah zinglam dak 10 leh kim apan in 6th Songtal Siamsin Award hawmkhiakna nei ding uhi. Huai ah hun zatna Khamsuan Ngaihte in makaih ding a, Elder V Thianmuanlian in thumna apan in Minlian in vaidawnna thu gen in pulakna hun zang ding hi. Hun zat sung in special invitees, patron member te, advisor leh Songtal Hausa in thu gen ding a, Reverend T Thangzasiam DS Thanlon Division EBC in hasotna leh thumsakna nei in Zamchinlian makaih in award hawmna om ding hi. Huai zoh in Muanthang Ngaihte in secretary report pe ding a, Joel Tonsing in hun tawp ah kipahthu gen in K Pauzalian in hun khak ding hi. Tangnuam khua kisa nung kum 75 chinna Platinum Jubilee December ni 20, 2022 zinglam dak 11 in Tangnuam Playground ah lawm ding ua, Chief Guest in Pauline Lalhaokip MLA 59 Saikot AC hi ding hi. Functional President in Reverend L Khamkholun, Retired General Secretary EBC, Guest of Honour in Ginkhanchin, Retired Advisor, Department of Telecom, Ministry of Communication, Government of India leh L Nanglianthang Ngaihte, MPS Retired, Senior SP, CM TW hi ding uhi. Chief Guest Pauline Lalin Jubilee suang hong ding a, Reverend Retired Palet Thumngel in Pathian min in lan ding hi. Lamboi Ngaihte, Vice Chairman, PJCC in vaidawnna thu gen ding a, T Thangkhanlal, Second IC CRPF leh Mrs Zamkhanmoi, Assistant Professor, Model Christian College, Nagaland makaih in Jubilee dakpi khet hi ding hi. Pastor T Paukhanmang makaih in Tangnuam khosunga Pastor ten mipi vualzawlna, Pathian kianga ngaihdam ngetna, Pathian kianga kipahthu genna banah sunna makaih ding uhi. Kamzalian Tombing leh Samuel Gosianlal makaih in khosunga kum 70 tunglamte pahtawina om ding a, khualiante banah L Thangsianmuan Ngaihte, Chief of Tangnuam in thu gen ding uhi. Reverend L Khamkholun in Jubilee Magazine honna leh latna nei ding hi. David Muanlian leh Mrs Chin Ngaihching makaih in Tangnuam khua tawisangtute leh phattham chingte pahtawina om ding a, T Lalsanglian, Secretary PJCC in report leh kipahthu a gen zoh in Pastor TH Sanglian in thumna in hun khak ding hi. Jubilee Chibai. Simte Youth Organization General Headquarters, Golden Jubilee melmuh thei dinga hong puitu i Pathian min phatin om hen. A zu a ham, a nop a hah, sihna manna, sa leh gal, kia leh ta hun ah i thupi uh panpih ngaite, panpih chih hong kalsuanpih a, nam leh khotang a dinga phattuam ngaihna toh hong ana lamkai SYO lamkai masate zahna sangpen i pe masa uhi. A hong tung ding December tarik 17, kum 2022, Kiginni chiangin SYO Complex Simveng ah Simte Youth Organization, SYO kum 50 chinna Golden Jubilee lopna zal zou dingin a khual a tual a om SYO ngaina u leh nau, nu leh pa, a te a khang, tawm ngaihna a tel chiat dingin kisingsa ni. Pu pa ma bang patsa, phattuam ngaihna a masuan a sak minthang, SYO khangsuan mawngnouten gia bang zun ni hang. SYO damsawt hen. Gamsung thuthang. Delhi a veng khat Dwarka area school kai ding kuan numei naupang kum 17 mi khat acid attack bawl a om toh kisai in police te'n poikhoihte laka kihel mi thum man khia uhi. Thudotna tungtawn in acid a muhna uh toh kisai dotkhiak a om in acid deihte a dinga online na tan a leng baihlam taka muh theih ahihdan theikhia uhi. Huchih lai in acid ahihleh tua banga nautang in baihlam taka muh theih dinga zuak khiak louh ding hi'n kigen hi. Thusuak in a gen dan in Delhi sorkar Home Department a kipan leng acid high concentration nautang muh theih dinga zuak phal hilou ahihdan order omsa om ahihdan leng thusuak in taklang hi. Huchih lai in police custody a om attacker te numeinu toh kithei ngei uh ahihdan theihkhiak in leng om hi. Home Minister Amit Shah makaihna toh Karnataka leh Maharashtra kikala state boundary thu a buaina genkhawm in ana om ta hi. Karnataka Chief Minister Bommai leh Maharashtra akipan Chief Minister Eknath Shinde te'n zanin kihouna nei uh hi'n thusuak in gen hi. Media report te mai a Home Minister Amit Shah in a genna ah gel a om banga Chief Minister nihte toh gamgi thu genkhawmna neih a om thei ahihdan taklang in Chief Minister nihte theihpihna toh boundary thu a buaina pen constitutional manner a resolve bawl dinga thukim ahihdan gen hi. Aman a gen behna state nihte akipan minister thum tuak tel in thubuai etkhawmna nei dinga thukimna bawl ahihdan gen a, himahleh sepkhiakna ding hun sung bikhiah bangmah taklat hilou hi. Thusuak dang khat in a taklat dan in Bihar State sung Saran District akipan zu hoihlou dawn khak ziakin sihna tung nawn hi. Official record dan in mi 30 vel in sih lawh ta hi'n kigen a, midang bangzah hiam tua toh kisai a damdawi inn a etkol a om pawl om lai ahihna toh zu hoihlou ziaka sihna tuak kibehlap thei dinmun a om lel hi. Media report in a taklat dan in tua banga zu hoihlou dawn khak ziaka sihna tuak mi 23 velte luang postmortem nei a om ta ahihdan taklang hi. Hiai thil toh kisai in Bihar Assembly Hall a kiselna sosang in opposition BJP MLA lamte'n sihna tuak inkuanpihte tunga sorkar in compensation a piak ding ngetna bawl in om hi. Bihar State Government in 2016 akipan state sunga tua bang zu zuakna himhim khamna na bawl khin ta hi'n thusuak in gen a, huchih lai in zu hoihlou dawn ziaka sihna tuak Bihar ah gen ding a vang kim in thusuak om tou den hi. Gamdang thuthang. FIFA World Cup 2022 in a tawp tung ding kuan ahih toh kiton in December ni 18 chiangin Argentina leh France kimawl ding uh hi. Hiai event ding toh kisai in Qatar sorkar makaihna toh International Military Task Force te tungtawn in venbitna leng etkai in om lel hi. Huchih lai in British Royal Air Force te tungtawn in Qatar vansang tuh venbit in om lel hi. Security toh kisai in United States, Italy, France, Pakistan leh Turkey gamte akipan in military personnel hunkhop deploy in om uhi. Peru vaihawmna inpi President Castillo a paikhiak toh kiton in gamsunga kiphinna khawl tuanlou in tuin sorkar in gamsung pumpi huap in emergency puang hi'n thusuak in gen hi. Defence Ministry akipan thusuak dungzui in Peru gamsunga ni 30 sung state of emergency puan a om ahihdan gen in tua hun sunga security lam panlakna toh public safety maintain a om theihna ding leh election dinga kisakkholna a om theihna ding ngimna toh national emergency puang a om ahihdan thusuak in gen hi. Amah President Castillo supporter te akipan in President in a phutawk treatment leh power piak a omlou hidan in gen ua, President hihna lakkhiaksak a, a mun luahtu ding omlouh pen military lamte a dinga loopholes lemtang suak thei gige ahih thu gen uhi. Istanbul Mayor Imamoglu court in siamlouh tanin kum 2 sung suangkul tang dinga thupiak in om hi. Tua banah politics a kidiah thei nawnlou dinga ban in leng om lai hi. Istanbul Mayor ahihleh Turkey President hihna tuh thei dingte laka kigen minthang pen pawl hi'n kigen a, election ding maban ah kha 6 lel in sam ta hi'n kigen hi. Istanbul Mayor in Turkey Supreme Election Council toh kisai kampau kilawmlou a neih toh kiton a, gamsung court in tuabang thutanna bawlkhum hi'n thusuak in gen hi. Thuthang lak tomte. YPA G Mualkui Unit in a veng ua lasiam nih pahtawina nei. Kayakalp Award ngah thei ding Sagang PHC leh HWC Pearson mun ah peer assessment kibawl. Churachandpur Government College apan NSS volunteer ten NSS special camp zatna in Sanggam mun in veh. EBCC Bungmual in a dinkhiak nung kum 75 chinna Diamond Jubilee lopna nei. Angels Vision News i ngaihkhiak theih uh leh i et theih uh hiai teng ahi. Entute tengteng na vek un omnuam leh mangpha.